Ketia sikari jai jai, khali hat aise koile toh ama baba bi khushi napai. Ketia murgi nohoile jungle kauri nohoile toh horen nohoile toh kiba kibi janwar mari na aise koile toh ama baba bosti manu bishi khushi pa nisna aji Eastern manu sob amni khan eneka jai na etu agreement toh sign kuri dina aha nimite ekdam khushi pa laga kotha etu janai di. Hello family members, aji bi Village Life Update channel para notun video te swagat kuri ase. Sob family members, amni khan bi bhal thakibo koina hope kuri ase. Aji toh hoile khushi, bishi khushi laga kotha ekta kobole karne ahina ase. Sob manu ajikali news te hobi, nohoile kisim kisim WhatsApp source te hobi, kote kote ENPO koile toh Eastern Nagaland People Organization khushi pa laga, etu laga opor te moi kotha kobole ase. Bishi jai ja laga saal te, jai ja laga homoi te leadership kiman bhal leadership ENPO te thakise. Sob manu bi koshish kuri na aise. Sob manu bi moi laga tenure te signature kuribole dibo, nohoile toh moi laga presidentship time te ki hoile bi etu success kuribo koina bishi koshish kurina aha nisna. Etu opor te Eastern manu khan ke Isor para rasta khula nimite date 5 of February tate Delhi te Home Minister Amit Shah tai osor te pongji na signature kurina wapas aha moi khan sob para eneka Eastern Naga manu khan para huni na dikhi na Naga manu sob eneka khushi pa dikhi na moi khan bi khushi pai ase. Bosti te thaka ama baba kunba para bhai FNT kowa tu pabo na napabo, etu tu ki ase, eneka bishi huti ase aro bishi koi thake. Etu karne English para kowa najana khan nohoile Hindi para kowa najana khan Nagamese para Village Life Update para koi dibo koina rukhi thaka manu khan opor te moi koi dibole karne ahina ase. Etia kowa nisna etu FNT dibole karne moi khan MP election time te tak bi vote nadhali na abstain kurise. Aro etu la age te bi bishi kuri na fight kuri na aise. Hodai misa koi thake. Nohoile toh hosai, hodai ketia Delhi te jabo log pa nai. Nohoile toh signature kuribo para nai. Nohoile toh kotha bi bhal para kobole napare. Eneka hi wapas ghurai thakise. Kiman ENPO laga leadership khan jaile bi. Etu bar ja time te bi log pa nai koina ahibo niki? Eneka bhabna kurise, bosti te thaka manu khan toh. Nohoile toh bhal kotha kowa nai koina wapas ahi jabo ni koina eneka hi bhabna kurise, Eastern te thaka manu moi khan toh. Bosti te ase, especially moi khan toh. Kile jai thaki na public laga poisa hi khatam kure. Nohoile toh jama kura poisa hi khatam kure. Eneka bhabna kuri thakise. Hoile bi aji ekdam khushi laga kotha amni khan eneka lui na aha. Bosti manu khan khushi pai ase. Aro kiman jun bura buri ama baba amni khan para Village Life para koi dibo koina rukhi thakise koile bi moi khan laga signature te etia FNT etu toh kuri dise de koina. Aji para toh moi khan etu signature lobole toh najabo. Etia toh work demand kuribole nohoile toh tai khan ke bhal sanction laga kotha kobole karne jabo. Etia etu signature already kuri dise. Etia Amit Shah para likha laga kotha ekta etu bi amni khan ke puri na dekhai dibole karne ekbar time lobo. Amit Shah para eneka likhi na ase, date 5 laga rati te. A momentous day for the people of Nagaland, speaking on the sign of a historic agreement between Government of India, Government of Nagaland and representative of Eastern Nagaland People Organization, ENPO, koina tai eneka likhi na ase. Aro mohan Eastern Nagaland koile toh bishi manu para separate Nagaland nisna state alag pabo niki eneka bi hude. Ama baba aro najana manu khan eneka nohoi. Moi khan Nagaland laga under te thakibo. Etia Nagaland te Chief Minister tu hoile Neiphiu Rio ase, Doctor Neiphiu Rio. Tai laga under te eneka kobo. Nagaland laga under te bohibo. Hoile bi develop olop alag hobo. Amni khan janibole nimite Assam te autonomous bi ase. Nohole toh kisim kisim alag alag ase. Assam state ekta under te. Etu nisna Karbi Anglong te etia autonomous ase. If moi khan ke bi Eastern Nagaland khan ke etu autonomous paise koile toh moi khan bi Karbi nisna ekta develop separate ena thakibo. Moi etu bhabna kuri ase. Kile, Eastern Nagaland te kiman district ase koile toh Longleng ase, Tuensang ase, Mon ase, Noklak ase, Shamator ase, Kiphire ase. Etu choita district ase. Aru bi remind kuri dia ase, Longleng, Tuensang, Mon, Noklak, Shamator, Kiphire. Etu six district etu major te separate moikhan koi thaka toh backward area koi thaka etu khan ke moikhan ke develop dibo, nohoile alag work moikhan ke demand alag kuribo. Poila toh hoile Nagaland pra ki bhag kurina di, etu hi moi khan eke logote etu loina chucha chuchi kuri thakishe. Hoile bi etia toh moi khan ke bi alag separate eneka dibo, eneka bhabana kuri ase. Etu karne, ama baba moi khan rukhi thakibo, kina ki hobo, moi khan toh hoile passenger ekta nisna ase, driver khan pra ki kote loi jai tate pongji, etu nisna. Etia Eastern Nagaland laga leaders khan dangor dangor, nohoile moikhan jat, district district te bi union union ase, etu khan pra kote moikhan ke loi jai tate moikhan toh eneka berabole ase. Tai khan ki kotha kuri tate follow kuribole ase. Moi khan bhal pra jabole nimite prarthana kurina rukhibo. Sob toh hoi jabole nimite. Aro Delhi te jai ja NGOs la leaders khan, ENPO laga president khan, kiman jaise, tai khan aha ke. Bishi manu, Kohima, Dimapur, nohoile Niuland, Chümoukedima, tate thaka Eastern people khan bishi airport te jaina, tai khan ke warm welcome kurina, tai khan ke receive kuribole ja, etu bi amni khan already dikhi loise, etu ase. Etu karne etia koa nisna ama baba moi khan toh hoile etia prarthana kurina rukhibo, tai khan future te bhal rasta te loi jabole nimite eneka moikhan eneka rukhibo lagi ase. Ketia sikari jai jai, khali hat aise koile toh ama baba bi khushi napai. Ketia murgi nohoile jongol kauri nohoile toh horen nohoile toh kiba kibi jongol laga janwar marina aise koile toh ama baba bosti manu bishi khushi pa nisna aji Eastern manu sob amni khan eneka jaina etu agreement toh sign kuri dina aha nimite ekdam khushi pa laga kotha etu janai di ase. Leadership khan toh amni khan ase, amni khan nimite bosti manu nohoile toh society nohoile toh alag alag NGOs khan sob toh amni khan nimite churches khan prarthana kurina rukhi thakishe de koina amni khan din homoi bhal de eneka aro Nagaland de wapas khushi kotha nohoile etu dangor agreement laga sign kurina loina aha toh moi khan Eastern Naga manu khan bi sob khushi pa laga kotha etu pongjai di ase. Thank you so much. Kiman jon pra etu video saise, bhal bhal video khan moi update kuri thakibo koina eman tak janai di ase. Thank you so much, everyone. Bye bye.